Jai Gurudev students, welcome back to Bhagavad Gita chanting. Yes, ready to chant now? Sit comfortably. We will start our chanting with Omkara. Om. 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 Yes, ready to chant. श्रीमद्भगवद्गीता प्रथमोऽध्यायः अर्जुनविषादयोगः Shloka number 23. Observe my pronunciation and you have to repeat after me. Yotsyamanavekshekham. Repeat, children. Ya ete atra samagataha. Yotsyamanavekshekham. Ya ete atra samagataha. धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धे युद्धे प्रियचिकीर्षवः धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धे युद्धे प्रियचिकीर्षवः. Good. We will repeat one more time. Shloka number 23. Yotsyamanavekshekham. Ya ete atra samagataha. धार्तराष्ट्रस्य दुर्बुद्धेर् युद्धे प्रियचिकीर्षवः. Yes, translation is like this. I want to see those warriors who have joined force with the evil-minded Duryodhana for the sake of his cause. ದುಷ್ಟ ಬುದ್ಧಿಯುಳ್ಳ ದುರ್ಯೋಧನನಿಗೆ ಯುದ್ಧದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷ ಪಡಿಸುವ ಇಚ್ಛೆಯುಳ್ಳವರಾಗಿ ಈ ರಾಜರು ಇಲ್ಲಿ ಸೇನೆಯಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೇರ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ಯುದ್ಧ ಮಾಡಲು ಉತ್ಸುಕರಾದ ಇವರೆಲ್ಲರನ್ನು ನಾನು ನೋಡಲು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಹೇಳ್ತಾನೆ. ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್? Shall we move to next shloka? Yes, shloka number 24. Sanjay Uvacha. Repeat, children. Eva mukto Hrishikesho Gudakeshena Bharata. Eva mukto Hrishikesho Gudakeshena Bharata. सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम्. सेनयोरुभयोर्मध्ये
स्थापयित्वा रथोत्तमम्. Yes, we will repeat one more time. Shloka number 24. Sanjaya Uvacha एवमुक्तो ऋषिकेशो गुडाकेशेन भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये स्थापयित्वा रथोत्तमम्. Very nice. Shloka number 25. भीष्मद्रोण प्रमुखतः सर्वेषां च महीक्षिताम् भीष्मद्रोण प्रमुखतः सर्वेषां च महीक्षिताम्. उवाच पार्थ पश्यैतान् समवेतान् कुरूनिति. उवाच पार्थ पश्यैतान् समवेतान् कुरूनिति. Yes, we will repeat one more time. Shloka number 25. भीष्मद्रोण प्रमुखतः सर्वेषां च महीक्षिताम् उवाच पार्थ पश्यैतान् समवेतान् कुरूनिति. Good children. Translation is like this. Sanjaya said, O king, at Arjuna's such request, Krishna has driven the chariot to stand in the middle of the army formations. The chariot stands right in front of where the grand man Bhishma, Dronacharya, and other prominent kings are gathered. Krishna said, O Partha, means Arjuna, watch the battle-thirsty mob of Kauravas. ಸಂಜಯ ಹೇಳ್ತಾನೆ, ರಾಜನೇ, ನಿದ್ರಾ ವಿಜಯಿಯಾದ ಅರ್ಜುನ, ಅವನಿಗೆ ನಿದ್ರೆಯನ್ನು ಜಯಿಸಿದಂತಹ ಅರ್ಜುನ ಈ ರೀತಿ ಹೇಳಿದ ಮೇಲೆ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಎರಡೂ ಸೈನ್ಯಗಳ ನಡುವೆ ಪಿತಾಮಹರಾದ ಭೀಷ್ಮ, ದ್ರೋಣಾಚಾರ್ಯ ಹಾಗೂ ಸಮಸ್ತ ರಾಜರುಗಳ ಮುಂದೆ ಶ್ರೇಷ್ಠವಾದ ರಥವನ್ನು ನಿಲ್ಲಿಸಿ ಹೇಳ್ತಾನೆ, ಹೇ ಪಾರ್ಥ, ಈ ಒಟ್ಟಿಗೆ ಸೇರಿದ ಕುರುವಂಶೀಯರನ್ನು ನೋಡು. ಹೀಗೆ ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣನು ಅರ್ಜುನನಿಗೆ ಹೇಳ್ತಾನೆ. Shall we move to next shloka? Good. Shloka number 26. Tatra pashyat sthithan parthah pitrūnath pitamahan तत्र पश्य स्थितान् पार्थः पितॄनथ पितामहान्. आचार्यान् मातुलान् भ्रातॄन् पुत्रान् पौत्रान्
सखींस्तथा तत्र पश्यत् स्थितान् पार्थः पितॄनथ पितामहान् आचार्यान् मातुलान् भ्रातॄन् पुत्रान् पौत्रान् सखींस्तथा Yes, translation is like this. Then son of Pritha, Arjuna, saw present their uncles, grandfathers, elders, gurus, maternal uncles, brothers, sons, grandson, friends. He saw those people. ಅನಂತರ ಅರ್ಜುನನು ಎರಡೂ ಸೈನ್ಯಗಳಲ್ಲಿ ಸ್ಥಿತರಾದಂತಹ ತಂದೆಗೆ ಸಮಾನರಾದ ಅಜ್ಜಂದಿರನ್ನು, ಆಚಾರ್ಯರನ್ನು, ಮಾವಂದಿರನ್ನು, ಸಹೋದರರನ್ನು, ಮಕ್ಕಳನ್ನು, ಮೊಮ್ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಹಾಗೂ ಮಿತ್ರರನ್ನು ಸಹ ಸಹೃದಯರನ್ನು ಸಹ ಆ ಸೇನೆಯಲ್ಲಿ ನೋಡ್ತಾನೆ. ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್? Yes, we practiced up to shloka number 26. We will continue in the next class. Keep on practice, dear students. Jai Gurudev. Meet you in next class.